Pani Simoni meelde. Gool, gool. Ja suurepärane löök tuli nüüd juba 21 saalu poole meile Vaadia. Ja ei, ta tavaliselt löök. Ta on siuke ründaja. Kindlasti mingi võidu peale välja niimoodi, et kuskile jõuda. Noh, muidugi alati sisemusest tahad võita, aga noh, ei ole niimoodi, et iga hinnast, et kindlasti. No, nüüd oleks pettunud, et kohe kaotusime, et nüüd oleks pettunud, et kolm kaotust. Ei alustama uuesti. Alustama otsast peale, tahad uuesti rääkida? Ei vahetki ole, kui see peale. Et tase on kindlasti kõvemaks läinud, et kui esimestel aastatel olid võibolla üks-kaks võistkonda, kes mängisid nagu esikohtadele, kellel oli nagu kvaliteeti ka. Et nüüd me näeme, et peaaegu enamus võistkondi oskavad ka jalgpalli mängida. Teoes on nii sama pusimine. Ja sokkab need läks sellises valinas juhtuda. Oh!
õhku nuusutama turistidena siia, et tõime ise ka, andsime oma panuse, et see õhk oleks siin natukene mitte nii väga igiaisune, et kui saan aru, et kajastati meie väikseid kingitusi, et hea sõnaga. Fänni turniir, ma arvan, et me olime nagu natukene üle seda, mida oodati, et vähemalt ise loodati. Tasavägised ja esimesed alagrupi mängud me lõime kõik väravad lõpus alles, et me iseenesest nagu ei olnud tehniliselt võib-olla paremat vist, aga noored kuttid ei jõuvad joosta, et lõpus nagu jooksime vastased üle, aga noh, finaalis kohtunikud olid paremad ilmselt. Ja kui! Ja peal lööb, tuleb kohe! Ja värava tõrjub.
Aga ütleme nii, et meil on võistkonnas poisid, kellest mõni mängis viimalt 15 aastast väga seal palli ja kes on siin seljalaiged, nagu kelle sada muud häda, kes ei ole mitte mitu aastat lihtsalt mänginud. Ilma igasuguse treenita, ainult emotsiooni pealt tulla ja mängida siin noorte seljame poistega või Paide poistega. Arvan, et päris hädis ei jäänud. Tegi mängis parima. Nii palju kooskasime. Järgmine aastat enne trenni. Siin pakutakse olnud õlut, et ma tahaks üleks viisi teha. Südames on Pärnu, jah. No, selles mõttes. See ongi see. Ikka. Ta teab, kuidas kõik kõinib. Pärnu, Pärnu. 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 Sellest ma ei tea midagi. Kule, meil oli kompe, et teie toot. Ma näengi siin väljaku peal neid mehi ja ka tüdrukuid, eks ole, naisi, keda ma näen ka fänni tribüüni peal, eks ole. Et see on nagu hea, seda pärast sinna poole. Samas mõnes võistkonnas on inimesi, keda ma pole kunagi jalkamängudel näinud. Et siis see vahepeal tekitab küsimus, et eriti kui nad on, olge maus, näiteks nagu viikingid. Ma tean, et seal osad annad väga ei käi Kuressaare mängida, eks ole. Et, aga noh, või siis Paides, eks ole. Ma olen ka Paides käinud mänge vahe. Ma ei ole neid näinud seal, eks ole. Aga okei, need on nagu erandid, kes, ma ei saa aru, saavad mõnu sellest, et me tuleme siin kotti momatööre, eks ole. Aga üldjoontes, kui need mõned erandid kõrvale jätta, on kõik nagu väga nagu pro, et lükka pära. Lükka pära. Kuulgas, meil on nüüd.
midagi. Need on rohkem kui teised. Jaa, alustame juba hommikul 10 suvendust. Kui ei tavad, kui olime järjekorras, kui olen parand, see on salatus. Asjadega. Tuleb teine. Kindlasti. Järgmine aasta võidumõtetega.